Parece que la ropa está bailando. Yo me largo. Me espanté. ¿Por qué? Porque empezó a llenar otra vez. No le moví ahora sí nada. No, lo que pasa es que como que empieza a lavar y después se para volver a empezar a llenar y hacer un lavador así eficiente. Me espanté y dije, ¡ay, no quiero! así yo al principio me espantaba. Y dije, ¿qué le pasó? Pero ya estoy ya. Yo también dije, ¿qué le puse pausa o le puse presión? No sé qué le hice. ¡Ah! Ah, ya vi por qué no te tallé los edredones. Porque no lo pones en el ciclo que dice edredón. Sí, se los pongo. Entonces qué raro.
Tráeme las cuentas que salen del baño. Las dos chicas. Por favor. ¿Está? Ya terminaste de hacer mal. ¿Ves cómo era rápido? No tengo Voy a otra. pasar, hija. Tengo esta. Mami, voy a pasar. Esta es de los videos de YouTube, pero esa no. ¿Qué es esto? ¿Qué es esto, Juan? Espero eso no lo saquen en YouTube. ¿Qué? Que no lo sacan en YouTube. No te piques, porque no te vas a picar con eso.